Thawngtha ka chim lio ah bawlung puai le picnic hna ka kal hna lo lo. Jesuh min zaangfah nawl kan duh hna. Hi nihin caan ah i bantuk in caan ṭha caan sunglawi an petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi Malaysia hi khuaruahhar ngai si. Laitlang lei hna Kawlram ni hna ahcun December a nai si ahcun biakinn a phan bal lo mi kha duhsah ten biakinn an rak naih deuh. Cheukhat cu sathah ding hrawnghrang ah an ti. Nam tawng he vei he khan biakinn ka duhsah ten an rak naih. Aa pummi pawl cu duhsah ten biakinn naih si. Nain Malaysia cu zeitindah si December phan ahcun zarhpi ni ah hin biakinn ah duhsah duhsah in kan hngak. A ruang cu pumh duh loin si lem loin mah le khua program le cun picnic le Christmas program tiin cun bawlung puai i cin ti hrawnghrang an ti. Duhsah tein kan i hngak hna i nihin hna hi fellowship pumh hmanh a lo lo. Khua pumh hna ke lo, khua pumh hna ke lo i keimah cu ka tha a chia lo. Nain aa pummi hna kha nan tha a chia sual lai ti kha ka phan pah. Caah cun thachiat lo tein keimah hmanh ka tha chiat lo caah khan eka can hmangtu hmanh kan tha chiat lo caah khan aa pummi pawl hna kha biatak tein Pathian bia le Pathian hla tu ah hin kan lungthin kha bunh hna u law ti kha sawm kan duh hna. Nihin caan ah hin sungkai misili siseh, cun a dang lam hla deuh siseh, a rak i pummi zumtu unau nan zate cungah kan i lawm tuk hringhran ee ti zong kha a thar in chim ṭhan ka duh i cun December ni 25 Christmas ni kan tuah lai taktak tik zongah khan tlamtling tein chuah khawhnak kha rak i zuam law cun zarhpi ni ah khan mah le khua cio kha vun tuah ṭhan salai i mah tikah khan kan diriam cang te hrawnghrang in si loin Christmas ni hrimhrim ah khan cun pelh lo tein off day lak ko lo zong na khan lak khawh kan zuam hna lai. Cun ni zan ah pe kan khua in kan tuah cang cu ti hrawnghrang in si loin fellowship kha biapi bak kan chiah i rat khawh hna zong kha zuam ṭhan hna usih ti kha keimah kan in te zong in sawm ṭhan kan duh hna i a tampi lunglawmhnak ka ngei. Nihin caan ah hin caan ka hmuh caah kaa lawm. I tuzing caan ah Pathian bia ka rel lio ah ka lung chungah chuak ngai cu zei dah a si tiah cun Jesuh Khrih zei ruangah dah vawlei ah Pathian nih a rak thlah ti hi kan ruat tikah hin Pathian le minung aa hlat ciami Pathian nih minung hi amah muisam in rak kan ser i sihmanhsehlaw Satan nih hlennak ruangah minung he Pathian Pathian le minung hi kan hlat cang. Cu lawng man si loin sermi thil vialte kan hlat i cu remnak caah hin Jesuh Khrih hi a rak thlah ṭhan ti hi kan hmuhmi a si. Cucaah cun Christmas hla kan timi hi pakhat le pakhat i remnak chungkhar ah siseh, khuami ah siseh, pengtlang ah siseh, cucu kan hman thiam si ahcun kan caah thluachuahnak a um ko lai ti hi ka lung chungah um ngaimi a si. Hi Christmas tiin kan ti bak ah hin zeidah a si tiah cun Laimi pawl kan mitthlam a cuangmi cu khua a sik lai i ti hrawnghrang ka si nain Malaysia in mah bantuk boruak kha kan feeling ah um kho lo. Zeruangah tiah cun Malaysia hin Christmas thla hin khua a sik lem lo. A lin deuh bantuk si nizan hna cu lin ngai. Christmas kan vun naih i a lin chinchin. I cun Australia hna khi annih nih thal din an timi cu December, January, February khi si. Christmas ahcun kan thlan trip kan thlan bak hi tin a chuak an ti. An lit bik cang khi Christmas khi a rak si. Cucaah cun aa dai zan a thiang zan tiin kan rak timi kha aa dai ti hnga, aa dai ti hnga. Kannih cheukhat nih cun khuasik bantuk ah khan kan rak ruah i ram he tin kan vun zoh ah khan a si khawh lo caan hi tampi rak um. Zeidah si tiah cun a dai ti cun silent ti tu kha rak chim a si. Dai zirziar in um ti kha si. Jesuh Khrih a rak hi khuacaan ah cun a dai kho lem lai lo. Kan hman zei lo a chuak caan zong a si men lai, a lih caan zong a si men lai. Sihmanhsehlaw kan lungthin ah siseh, kan ruahnak ah siseh, dai tein kan um i Pathian kan biak khawh ding kha biapi taktak mi si. Cucaah cun Jesuh Khrih a rat hrimhrim hi kan caah daihnak serpiak ding ah a rat caah kannih hna zong pakhat le pakhat karlak ah hin daihnak kan umter ding hi a biapi tukmi si ko. Cucu kan umter lo si ahkhan cun Christmas kan tuahmi kha hnipuan ṭha i hruknak menmen le cun sa einak menmen ah khan caan kha dih ko lai i au le phun menmen ah kan cang kha dih ko lai ti kha kan lungchung a um ngai mi si. Cucaah cun kan karlak ah daihnak um seh, kan chungkhar ah daihnak um seh, kan fellowship ah daihnak um seh, kan miphun ah daihnak um ko seh. Bawipa nih thluachuahnak kan pek te ko seh. Cun Pathian bia lei ka rak relmi ah khan kan luh hna lai i tunai ah ka rak relmi Pathian bia chungah khan zeitindah kan hmuh ti si ahcun Pathian nih cang a za cang tiin a khiahmi caan chungah timi kha kan hmuh. Mah caan ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu a rak chuak i nu hmang in Mari hmang in a rak chuak i cu nu hmang in a rak chuakmi Mari cu Judah mi nawlbia tangah a ummi sinak khan a rak chuak ti kha Galati a ngan pali a hme pali in panga ah khan a kan cawnpiak. Hika chungah hin a pakhatnak kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti si ahcun Judah biaknak kan timi le Judah phungbia kan timi hna hi minung ca hin tampi sang a rak lai. Zeruangah tiah cun mah hi minung nih serchommi biaknak a rak si. Minung nih serchommi phungphai hna hi a rak si. Tampi san a rak lai. A rak laih ning cu zeitindah a si ti si ahcun minung kan palhnak kha a kan theihter. Minung kan sual ning zong kha a kan hmuhter. Paul nih cun zeitindah a chim ti si ahcun nawlbia vialte khi thlalang he aa lo ve ti kan ti. Thlalang cu kan zoh tikah hin kan zoh ah hin hika ah hin a pakhat khat um ti bantuk te hna kan sam a sin pi lo ti bantuk te hna hika ah hin a rang mi nga thu a nak mi a thu ti bantuk te hna fiang tein kan hmuhter. I cucaah cun thlalang kan i zoh tikah khan kan chambaunak kha aa lang i kan hmai a kan phiahter i cuticun ṭha tein kan i ṭam i nihin caan ah hin thlalang um hlah seh law cu nihin ah mah bantuk a sin ti den biakinn zong hi kan phan kho lai tiin ka zum lo. Pakhat le pakhat kha he ten kan zoh piak lai i cucu a sin pi lai tiin ka zum lo. Cheukhat cu a sin pi lo nak kan hmuh hmanh ah khan kan i chim duh lai lo cu mu. Kan i chim duh lai lo i sin pi den kan ra kho lai lo. I thlalang um tikah khan kan chambaunak a ṭha tein kan i hmuh khawh i cuticun kan i remmi kan i ṭah hna i kanmah le kanmah i seihchiah bak in nihin caan ah hin kan rak khawhnak hi si. Cucu Paul nih khan a rak chimmi si. I cucaah cun nain thlalang nih hin minung hi dawhnak hi a kan pe kho lo. Zeidah a langhter tiah cun kan chambaunak tete le Cun kan mi a chimhnak tete khi a langhter i cucu rengh ding ah khin a kan chimh. Thlalang tu nih cun dawhnak cu a kan pe kho lo. Phundang in chim ṭhan si ahcun Judah biaknak kan timi le phungbia pawl hna hi zei he dah aa lo ti si ahcun Paul nih a kan cawnpiak ning ah hin kan dam lo tikah khan kan pum chungah zawtnak um tikah khan X-ray kan vun zaihmi he khin aa lo. X-ray kan vun zaih tikah khin kan zawtnak an kawl i X-ray an zaih i kan zawtnak an hmu. Nain X-ray zaihnak ruangah ahohmanh an dammi an um bal lo ning tiang ah hin. X-ray kan i zaihmi cu oh a kal chungah lu um ti bantuk te hna a cuap ah kan cun um ti kha fiang tein a kan theihter nain X-ray zaihnak ruangah hin mah pa cu X-ray aa zaih i a dam ti cu ning tiang kan thei bal lo. Cucaah cun kan pum chungah ummi a tlamtling lomi kha a kan chimh khawh nain damnak cu kan pe kho lo. Damnak taktak cu Mah X-ray an vun zeih i chambaunak an hmuh hnuah khan siaun te pawl nih khan thlawpnak sii an kan pek hnuah khan kan vun ei hnuah kan damnak a kan hmu ti kha aa lang a si. Cu bantukin hi biaknak phungphai nih biaknak tin timi nih hin minung hi sual thiannak zong kan pe kho lo i khamhnak zong kan pe kho lo i Khamhnak lam nih zong hin a kan hruai kho lo i khamhnak a kan petu taktak cu ahodah a si ti si ahcun nawlbia tang in nu Mary sinin nu pakhat sinin a chuakmi Jesuh Khrih lawng nih hin khamhnak hi a kan serpiak khawh i kan sual chungin a kan thianhpiak khawh ti hi Paul nih Galati chungah fiang tein a kan cawnpiakmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu chungah cun Judah mi pawl hna biaknak lei ah extreme taktak in a kalmi pawl hna nih zeitindah an si ti si ahcun damnak petu Jesuh Khrih nak khan khamhnak a kan petu Jesuh Khrih nak khan zei khi dah biapi deuh ah an chia ti si ahcun an biaknak le an phung le an phai kha biapi deuh ah an chia. Sinak in zeidah biapi deuh ah an chia? X-ray kha an chia. I Jesuh Khrih tu cu an cohlang lo i An biaknak an phung le an phai kha a pakhatnak ah an chiah tikah cucu zeidah a si tiah cun extremist a sui yak tein auhmi pawl hi an rak si ti kha kan hmuh. Cu biaknak kha he tein an ṭanhmi nih khan khamhnak a pe kho hna maw kan ti cun khamhnak pe kho hna lo. Cu nih cun a tlanh zong tlanh kho hna lo i an sualnak zong kha a thianh kho hna lo ti kha a pakhatnak ah kan hmuhmi a si. Cucaah cun khamhnak kan pe khotu taktak cu ahodah a si ti si ahcun Jesuh Khrih kha a si. Cu Jesuh Khrih kha kan fu le kan pa nih kan i bochan lawngah khan khamhnak cu kan hmuh khawh ti kha Paul nih cun a kan cawnpiak. Cu Jesuh Khrih tlanhnak kha kan co i Jesuh Khrih khamhnak kha kan co hnu ahcun zeidah a si ti si cun Paul nih a kan cawnpiak ning ti ahcun nawlbia tang ah khan nan um ti lo e ti. Nawlbia tang lawng ah khan si ti loin zeidah a si ti ahcun vawlei a kan uktu khuachia muihnak chung zong ah khan muihnak chung zong in luat a si ti kha a kan cawnpiak. Cu lawng si loin nihin caan zongah tlawmpal te vun chap ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih khamhnak a co cangmi le Jesuh Khrih a tlanhnak a co cangmi ding minung pakhat cu pumpak zalawnnak le pumpak duhnak le pumpak thisa duhnak chung zong in luat rak si. Sual duhnak lungthin zong khan luat a si ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi cu si. Nai zong ah khan zeilo crusade zong ah khan veikhat te ka chim cang. Cucu zeidah si ti si cun zumtu a tampi nih kan piangthar e khap kan thiang cang e kan ti ko nain zeidah si ti cun mah pumpak duhnak le sual duhnak kha a caan ah kan tei kho tawn lo. Cutin kan tei khawh lo tikah khan khamhnak a tlau hnga maw a tlau lo hnga maw ti bantuk te hna khan nihin caan ah hin Khrihfa biaknak chung in a buai tukmi thil tampi um. Khamhnak a tlau a tlau lo ti hi vawlei dongh tiang ah hin i ceih i buai i a dongh lo dingmi thil pakhat bantuk in um. Sihmanhsehlaw hika zawn te ah langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun minung pakhat nih thing kan cek tikah hin thing a cek bal lo kan um lai lo. Kan cek tikah hin kan cek i kan ralrin ngaimi cu kan ke hi i cek sual la usih ti kha kan ralrin ngaimi si. Thing he kan cek i kan ke ca hin biatak tein kan ralrin hna. Sihmanhsehlaw ruah lo pi ah hin tin ruah lo pi ah khin i cek sual khawh si. Kan ke nih tuk sual khawh si. Cutin kan tuk sual tikah khan kan tuk sual i kan cek sual si ah khan cun a fak tuk in kan i kan i dawhmi cuticun sizung maw sikhan maw kan kal si lo ahcun sizung in sikhan aa hngat si ahcun kanmah le kanmah tan he tein kan i pum piak. An nuam tuk tin ve nih ve thum a nawh lio hmanh kan um ko. Cucu nain minung pakhat nih khin thing a cik i ruah lo pi ah khan a ke kha i tu sual seh law ke tuk i pi a nuam tuk i te ten a ke kha te hrei tung he ten tuk chih seh law cu mah pa a thawk kha hman ti lo ti cu za za ti thiam a si. Thingkung cung in a tla bal mi minung tampi kan um lai. Ke zong he ve he ve thum tiang ka tla bal. Thingkung kan thingkung cung kan kai i thingthei cu kan lawh. Kan lawh tikah khan a caan caan ah ruah lo pin kan ralring bua in kan tla thiam ko. Sihmanhsehlaw kan tlak tikah khan thingkung cung in tlak hi an nuam tuk ee tin kai ṭhan lengmang na ti. Tlak ṭhan lengmang, kai i tlak ṭhan lengmang. Thingkung cung i tlak kha kan i nuam cang a si ahkhan cun pakhat khat cu chambau in um ti cu ti thiam a si. A lung chungah maw a thluak ah maw chambau in um ti kha ti thiam a si. Tlak lo cu kan i ralring ko nain tlak thiam phung si. Nain tlaknak ah khan i nuamh phung si lo. Hreitung in kan i tuk ah khan i nuamh phung si lo. Ti ka cu a lang a si. Cucaah cun Pathian fale pawl simi hi vawlei cung an um an thiam i kan um lo. Pianthar hnu zong ah khan sual tuah thiam phung te rak si ko. Ka piangthar cang tikah sual ka tuah hrimhrim ti lai lo, mi he kan si ti lai lo tinak amah khannak zong si lo i laisen zong si lo, tuah khawh phung te rak si ko. Sihmanhsehlaw a piangthar cangmi, Pathian dawtnak a thei cangmi, tlanhnak a thei cangmi minung pakhat zeitik hmanh ah sual a tuah tikah sual chungah aa lum ti lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sual na tuah bu ah khan na rawl ei ka zong thaw tuk i sual na tuah bu ah khan na hngilh zong kha na mit ku zong a thaw tuk si ahcun cun na khamhnak kha lo ma hman lo ti cu za za ti thiam a si. Hell a tla ding khamhnak kha si ko. Kan phuk lawnglawng in kan pemh ti kha a lang a si. Cucaah cun hika ah Paul nih kan cawnpiakmi cu zeidah a si tiah cun nawlbia chung lawng kan luat si loin zeidah a si? Vawlei uktu muihnak ṭhawnnak, Satan ṭhawnnak chung lawng in an luat ee ti. Pumpak diriamnak le pumpak sualnak le cun pumpak zalawnnak chung zong in mah cu a kan luatter, a kan luatter ti kha hika chungah kan hmuh a si. Jesuh Khrih kha kanmah luatnak pek dingah a rak ra ti kha Galati pali chungah kan cawnpiak. Cun a pathumnak ah zeidah a si tiah cun Pathian nih rikhiahmi caan chung te ah Jesuh Khrih a rak thlah. Adam le Evi an tluk bak ah khan Pathian nih khamhnak hi serpiak ding ah hin a rak ere ni ko cang rua ti hi fiang tein a lang. Cucu khoika dah kan hmuh khawh ti si ahcun Genesis a ngan pathum a mer 15 chungah hin rul le nu sinah hin Pathian nih bia rak chim cang. Rul cu zeitin dah ti? Nu nih hrinmi nih khan na lu an rial te lai e rak ti. Mah kha cheukhat nih zeitin dah kan ti cia cun rul kan thah tikah pa pawl nih an lu kan rialmi kha ti hin kan ti tawn. Rak si lo. Nu nih hrinmi tiin rak ti. Pa ci tel bak loin nu nih hrinmi nih khan rul a lu rial te ding kha rak chimmi si. Hika kan hmuhmi mui hau te hna, lim te hna, kan tirul te hna kan thah sawhmi kha rak chimmi si lo. Bible nih a chimmi rul timi cu Satan kha rak chimmi kha rak si. Cun zeitindah ti ṭhan ti cun nu a fale nu nih hrinmi fale nangmah cu ral nan si lai tiin rak ti tikah hin Matthai ngan pakhat 25 chungah hin a tling i zeitindah a tlin khawh ti si ahcun Jesuh Khrih cu pa ci tel loin hrinmi a si ti kha kan hmuh khawhmi si. Zeruangah tiah cun hika cungah Bible nih thiang tein a chim. Sihmanhsehlaw fa a hrin hlan tiang nu le va an si lo ve ti ti. Joseph le Mary kha nu le va an si lo. Jesuh a chuah hlan tiang kha. Cucaah cun Jesuh Khrih hi pa ci tel bak loin Mary ngaknu thiang nih hrinmi a si, thlarau in hrinmi si ti kha kan hmuhmi si. Cu Genesis a ngan pathum a men hlei nga le Matthai a ngan pakhat a me 25 hi kan zoh hna tikah mah pahnih karlak i kan zoh tikah hin kum 4000 hrawng a raumi si. Kum 4000 hrawng a raumi si. Mah ka mah caan ah cun Jesuh a chuah hlan kum 4000 pi ah khan nu hrinmi nih kan na lu an rial te lai ti a rak chimmi kha Pathian nih hin timhcianak kha a rak ngei cang. Sihmanhsehlaw zeiruangah dah kum thong li chungah hin a tlam a tling lo ti si ahcun a pakhatnak ah Judah mi pawl kha sal an tan paohpaoh ah hin siasa biaknak lei ah hin an pil lengmang. Cu siasa biaknak lei ah hin an pil caah khan Pathian lei ah an lungthin an i mer kha Pathian nih hngah hna pakhatnak ah. A pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun holh ah hin rak si. Holh ah hin a pakhatnak rak ṭhangcho taktakmi holh hi Greek holh a rak si. Mah Greek holh hi vawlei pumpi dengmang in an rak cawng ve. Cutin an rak cawn tikah hin duhsah tein holh kha a rak ṭhang i Greek holh a rak ṭhancho tikah hin Bible hna hi a rak chuak i mah nih hin thawngṭha a karhnak ah tampi a rak bawmh. A pathumnak ah zeidah si ti ahcun nainganzi rak si. Nainganzi ahcun Rome, Roman Empire timi biatak tein a rak ṭhang i lam te hna an rak tuah, sa tlaih te hna an rak tuah i an rak timi cu zei lam paohpaoh hi zulh law Rom na phan lai timi phungthluk bia an rak ngeih tiang bak kha a rak ṭhang. Matin cun lam lei ah siseh, nainganzi lei ah siseh, holh lei ah siseh, Judah mi pawl an lungthin Pathian lei an i mer tiang ah Pathian nih a hngah i caan a tling cang a ti tikah khan Fapa Jesuh Khrih kha Mary sinah khan a chuahter kha a si. Mary nih a pawimi kha a si ti kha kan hmuh a si. Cucaah cun nihin caan zong a chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Christmas kan tuah kan timi hi December ni 25 a phan kan tuah kan ti he tin pum khat ve khat kan tuah paohpaoh kha cu philh lonak sawh a si. A sullam um lem lomi philh lonak ti Christmas philh lonak Jesuh Khrih a chuah philh lonak menmen lawng rak si. A sullam a ngei taktakmi cu zeidah a si ti si cun kan lungthin hi Pathian lei ah kan i mer i Jesuh Khrih kha kan cohlan i Jesuh Khrih a tlanhnak le a khamhnak ah kan cohlan bu i kan tuahmi lawng kha kan ca a san a tlaimi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak caah luatnak si, kan nunnak caah khamhnak si ti kha kan hmuhmi si. Ani thla a tling i kan tuah kan timi kha cu ahmi phuai pungsan menmen lawng kha si. Philh lonak pungsan menmen lawng kha si. Biaknak nih a kalpi nih pungsan menmen lawng kha si caah kan nunnak kha Pathian lei ah kan i mer taktak i kan tuah lo ah hin Pathian nih a cohlanmi Christmas cu a si ti hi kan hmuhmi cu si. Cun zeidah um rih ti cun hi Christmas kan tuah kan timi hi Pathian hi kan i pehtlaihnak si. A hmasa ka chim bantuk khan minung nih sermi Judah biaknak le phung le phai hi kan tuah ko natein Pathian nih pehtlaihnak hi a ngaingai ti ah hin a kan tuah piak kho lo. Pathian nih pehtlaihnak kan tuah piak khotu cu ahodah a si kan ti cun Jesuh Khrih hi a si. Cu Jesuh Khrih cu Pathian le minung karlak ah pehtlaihnak a tuahtu si caah khan Emmanuel ti zong an ti si. Zeruangah tiah cun Jesuh Khrih cu Pathian sinak ah zakhat zakhat a ngeimi si. Minung sinak zong zakhat zakhat a ngeimi si. Pathian sinak thiannak vialte kha a ngei dih bantukin minung kan derthawmnak vialte zong aa thei dihtu si. Kan lungretheihnak vialte zong kan theihpiak dihtu si. Kan chambaunak vialte zong kha a kan theihpiak dihtu si. Cu kannih Pathian le minung aa hlatmi karlak ahcun Jesuh Khrih Emmanuel Pathian timi nih khan remnak a kan tuahpiak i cutin remnak kan tuahpiakmi cu kan cohlan lawngah hin Christmas kan hmanmi hi a dikmi Christmas hi a si khomi si. Pathian he a hmanmi pehtlaihnak a ngeimi Christmas kan hmanmi cu a si khomi si ti hi nihin caan ah hi Baibal ka relmi in ka lung ah chuak ngai a si. Cuticun Jesuh Khrih nih pehtlaihnak kan tuahpiakmi cu kan cohlan tikah hin zei a si ti cun Pathian fa kan sinah aa tel ti a khaan ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian fa kan si. Pathian fa kan si lawng si loin zei dah si ti ahcun rocotu kan si chih e ti kha tunai ka rak relmi ah khan kan hmuh khawh a si. Nihin caan ah hin Malaysia IC hmuh ding ah hin tho kan duh dih. Thong riat thong hra pek in hmuh khawh si seh law kan i zuam dih lai ti thiam a si. IC cu um rih seh mu. PR an timi permanent residence timi hmuh ding hmanh ah khan thong 20 sung dih in i sok khawh si seh law he kan i sok dih lai ti thiam a si. Rammi pakhat sinak nih PR pakhat sinak nih zeitluk in dah cun a zei lo tau in a kan nok khawh ding ah fiang tein kan thei cu. Ram thumnak kan kal US kan kal Australia kan kal IC hmuh ti hi kan duh tuk. Zeiruangah tiah cun IC hmuh lan chungah thil pakhat kan kan tuah si ahcun sualnak pakhat kan kan tuah si ahcun fawi tein Kawlram lei ah kuat ṭhan khawh kan si. Asilo ahcun Malaysia lei ah kuat ṭhan khawh kan si. Nain IC kan ngah cang si ahcun sualnak hmanh va tuah sual kung si law kuat ṭhan khawh kha kan si ti lo. Zeiruangah tiah anmah rammi kha kan si cang. Rammi pakhat nih thongtlak ding a herh i a tlak bantuk ah kan tla ve lai i cun punishment pakhat kan a huah ning ti khan kan tong ve lai cu ti cun a caan hman tikah khan luat ṭhan ding kan si. IC hmuh ding menmen le PR hmuh ding menmen ah hin kan sunsak tukmi kha aho paoh nih kan theih mi si. Nain hika ahcun zei a si tiah cun Jesuh Khrih nih a kan tlanhnak kha kan cohlan tikah Pathian fa sinak kha kan co e ti. Cucu IC nak kan sunglawi deuh mi si. Pathian min thang si ko seh. PR nak kan sunglawi deuh mi si. Kum tampi an hngah i kum riat kum kua an hngah i kum li kum nga an hngah i sami an phi i an sung i a can can ah an ong i an on tikah khan IC te hna an hmuh. Sihmanhsehlaw kannih cu cutin si loin zeidah a si ti ahcun nihin caan bak ah hin nihin kan i pumh lio bak ah khan Christmas kan hman lio bak ah khan Jesuh Khrih a tlan a kan tlanhnak kha kan cohlan i a kan khamhnak kha kan cohlan i Pathian he aa fekmi pehtlaihnak kan ngei tikah khan Pathian fa si khawhnak kan ngei. Pathian fa si khawhnak IC kha kan ngei. Cu IC kan ngeih tikah khan cun ro cotu kan si chin. Kum riat kum kua kum hra hngah hau mi si lo. Sami puai on thiam lo hngah hau mi si lo. Cazoh thiam man lo herhmi si lem loin kan ṭhut ko bu ah khan kan lungthin dihlak in Jesuh Khrih a khamhnak kha kan cohlan si ahcun Pathian fa sinak kha kan hmuh ti kha hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Baibal nih a chim ning ah khan ka uar ngai. Zeitindah a ti te ti cun unless you believe in him Jesuh Khrih kha na zumh lo si ahcun ti kha a si. Pathian le minung karlak ah hin kan i pehtlaih khawhnak lam pakhat kan ngeihchunmi le cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih pakhat lawng kha a si ko. Jesuh Khrih pakhat lawng hi Pathian le kanmah karlak ah hin pehtlaihnak a si. Siang kan kai lio ah kan sayapa pakhat nih a ti tawnmi cu kan ti tawnmi cu atu ah hin Bangalore lei ah kal nan duh maw ti na kal nan duh si ahcun te lam nan zulh khawhmi tampi um nan duh si ahcun hika in a kalmi Chennai lam zong kan zulh khawh si asilo si cun Bangkok lei in kalmi zong kan zulh khawh si khoika lam in nan kal hmanh ah khan Bangalore nan phanh ding kha biapi si ti kha kan ti. Cu ve bantukin Pathian sin phannak lam kha lam tampi um, lam tampi um. Khrihfa lam lawng si lo, Jesuh Khrih lawng si lo. A min hi Jesuh pakhat lawng si lo. Min tampi um, lam tampi um ve ti bantuk te hna he tin a rak kan cawnpiak bang. Hi cucu minung thawkkaunak le kan kan cawnpiakmi si. Bible nih a kan cawnpiakmi cu unless you believe in him. Jesuh Khrih na zumh lawngah Jesuh Khrih lam pakhat te lawng Jesuh Khrih lam pakhat te lawng kan i ngeihchunmi si. Cu lam pakhat te lawng kan zulh lawng ah khan Pathian he i pehtlaih khawh a si, Pathian sin phan khawh a si, Pathian lung lungton khawh a si, Pathian fa si khawh a si ti kha Bible nih cun kan cawnpiakmi si. Cucaah cun nihin caan ah Pathian nih can a za cang timi a khiahmi caan ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei ah hin thlah a rak si. Cucu nihin can kan hmanmi Christmas caan hi rak si. Sihmanhsehlaw Pathian lei ah kan lungthin kan i mer lo i Pathian lei ah kan zumhnak kan bunh lo i Pathian he pehtlaihnak kan ngeih ṭung lo si ahkhan cun Christmas kan hmanmi hi santlai lo men a si. Cucaah cun Pathian lei ah kan zumhnak kan bunh i Pathian lei ah kan lungthin kan i mer i Pathian kan kan i bochan i Pathian nih a fekmi pehtlaihnak ngeih buin Christmas kan hman si ahcun cucu Pathian nih a kan duhpiakmi le Baibal nih a kan cawnpiakmi te cu si ko ti hi ka nunnak a ummi te tlawmpal tein Pathian rian thazaang pek i vun chim ka duhmi si. Kan chim kan relmi santlai mi si ahcun Bawipa cu thluachuah kan pek u seh. Amen.